បាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខណៈពេលនេះដែរសូមរីករាយជាមួយនឹងវីដេអូរៀនភាសាចិនខ្មែរទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំបាទកំពុងតែរៀនដូចគ្នាដែរបាទអញ្ចឹងយើងរៀននេះជាមួយនឹងវីដេអូមួយនេះបាទនៅក្នុងវីដេអូរៀនភាសាចិនខ្មែរនេះក្នុងវីដេអូមួយនេះនិយាយអំពីប្រភេទជំងឺពីចិនទៅខ្មែរហើយនឹងពាក្យប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃបាទអញ្ចឹងសូមចាំស្ដាប់បងប្អូនគ្នាអូខេពីងពីងពីងហ្នឹងគឺជាជំងឺប្រភេទជំងឺពីងហ្វារឺហ្វារឺដែលមាននៃជាភាសាខ្មែរជំងឺគ្រុនក្តៅហ្វាយឺការមកការមកការមកការមកការនេះសំឡេងទី3មកមកសំឡេងទី4ការមកការមកនឹងមានន័យជាភាសាខ្មែរមានន័យថាជំងឺផ្ដាសាយការមកជីងធានវល់ការមកថាថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនសូវស្រួលខ្លួនគឺខ្ញុំផ្ដាសាយហើយជីងធានវល់ការមកលបាទលនឹងនេះណាហើយរួចដល់ហើយហើយហើយអញ្ចឹងមានខ្ញុំផ្ដាសាយហើយវល់ការមកលខ្ញុំផ្ដាសាយហើយពូនឹងឡាយពូនឹងឡាយពូនឹងឡាយនឹងឡាយនឹងមកពូនឹងមិនបានមកទេអញ្ចឹងជីងធានវល់ការមកលថ្ងៃនេះខ្ញុំផ្ដាសាយហើយពូនឹងឡាយអត់បានមកទេការមកការការសំឡេងទី3ការចុះឲ្យឡើងបាទការមកមកមកសំឡេងទី4បាទសំឡេងផ្ដាច់ការមកជំងឺផ្ដាសាយយ៉ាថុកយ៉ាថុកយ៉ាថុកយ៉ាថុកមានឈឺថ្មិញយ៉ាថុងឈឺថ្មិញបើយ៉ាយ៉ាតទេនេះថ្មិញបាទយ៉ាយ៉ាតទេថ្មិញថុងនេះឈឺអញ្ចឹងបើចូលគ្នាមកឈឺថ្មិញពាក្យថាយ៉ាតទេនេះប្រែថាថ្មិញយ៉ាថុងយ៉ាថុងឈឺថ្មិញអញ្ចឹងមានណាបើខ្ញុំឈឺថ្មិញវយ៉ាថុងលឹកបើលឹកមួយទៀតវយ៉ាថុងលឹកខ្ញុំឈឺថ្មិញហើយបើថាខ្ញុំឈឺថ្មិញវយ៉ាថុងវយ៉ាថុងខ្ញុំឈឺថ្មិញបើខ្ញុំឈឺថ្មិញហើយវយ៉ាថុងលឹកហើយបើថានេះគាត់ឈឺថ្មិញថាយ៉ាថុងថាយ៉ាថុងហើយបើថាគាត់ឈឺថ្មិញហើយថាយ៉ាថុងលឹកថាយ៉ាថុងលឹកគាត់ឈឺថ្មិញហើយអញ្ចឹងបានអញ្ចឹងបើយើងថាឈឺថ្មិញយើងអាចថាយ៉ាថុងយ៉ាសំឡេងទី2យ៉ាថុងថុងសំឡេងទី4មកសំឡេងផ្ដាច់យ៉ាថុងឈឺថ្មិញមានថាសៀនចាយសៀនចាយឥឡូវសៀនចាយវយ៉ាថុងសៀនចាយវយ៉ាថុងមានតែពេលឥឡូវនេះខ្ញុំឈឺថ្មិញហើយអញ្ចឹងអូបាទយ៉ាថុងឈឺថ្មិញថោអ៊ីនថោអ៊ីនមានន័យភាសាខ្មែរមានន័យថាវល់មុខថោសំឡេងទី2ថោអ៊ីនអ៊ឺនអ៊ិនសំឡេងទី1អ៊ឺនថោអ៊ឺនថោអ៊ឺនវល់មុខបាទសូមអញ្ជើញស្រ័យមកសិនជាការបញ្ចេញសំឡេងរបស់ខ្ញុំទៅវាមានសំឡេងកន្លែងណាមួយអត់ត្រូវនឹងតង់វាត្រូវក៏មានសញ្ញាពួកឯងខ្ញុំទៅតែរៀនដែរអញ្ចឹងខ្ញុំរៀនតាមវីដេអូនឹងទាំងអស់គ្នាដូចគ្នាថោអ៊ឺនថោអ៊ីនវល់មុខអញ្ចឹងដូចឧទាហរណ៍ដូចមុនអញ្ចឹងវថោអ៊ីនលឹកខ្ញុំវល់មុខហើយសៀនចាយវ
thấu yên lớn nhom vân mục rồi gọi xiên chai vỏ thấu yên lợn à lớn nhom vân mục hai chứ họ lợn lợn nó bị chết hả hai được rồi gọi lợn và lợn bây giờ mình phải bảo lợn ban ta vỏ giàu thử vỏ thấu yên và vân mục tiệm mùi tiết thấu thông mình đây nè chỉ cái máy mình là chữ các bạn thấu thông và thấu thông thấu thông chữ các bạn là in tàu in tàu tàu à, xâm lệnh thì bấy tàu in tàu mình đã đu sần lọc khở sâu khở xâm lệnh thì bấy sau nó mình đi bật sinh nhà thế mà đừng an tham đà khở sâu khó khở xâm lên thì bị sâu mình xâm lên xin bật sinh nhà xâm lên thế mà xin chị bóng phô cho đăng bì việc an xâm lên nhưng mà xâm lên xô mơ nó mơ video của nhóm video đồng bốn võ cứ để dân bia được biết bình trình xâm lên nó không bị xa chân nâng mà xin nhập bóng phone chọn đăng bia được biết ca an xâm lên nó mơ video nhận một nên nhân sâu một hai nhiều video nhận một thứ bạn đi xâm lên thì mua biết bình trình xâm lên thì mua xâm lên thì pi xâm lên thì bay xâm lên thì buôn cái an pa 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 xem lên thì mỗi mình là xem mà xem lên thì bây hiện là tích xem lên thì bấy là hay cho huynh xem lên thì buồn quay đại mong hay trong phút xem lên thì pram huynh cứ dù anh mình đã xem một nhà ai thế vì như an đôi an thọ mặt đá đôi phía xa khắp mà chứ xem lên cứ xem mà chứ xem lên thì mỗi xem mà chứ pa xem lên thì bấy pa xem lên thì bấy là hay cho chứ pa xem lên thì buồn pa chấm một dân an ở bị chọc cái này tốt pa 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 ba nhé chấm một xong bom ôn chọn đăng cho bác xong nằm mơ video nhóm video buồn kế nó video nó nồng bạn này chắc nhưng cho mày đi mà to tiếp nào khử sự cọ đi an ha biến mị xâm lên thì buồn à biến mị đại bên này chỉ phải xa khám ai mình là tôn lửa mụ chùm ngư tôn lửa mụ á biến mị cái án xâm lên thì buồn này bà biến mị xâm lên thì buồn mình là đôi giờ nhà xâm lên và tọn nó phải xa khám ai nữa cứ phải đạch mỏ á biến mị biến mị mình đây chỉ về sạc máy tôn liềm mụ biến mị ok tụ chứa thông và tụ xâm lấy thị bún chứa ở bên xâm lấy thế thông xâm lấy thị bún mà trụ tớ thông đây mình đây chỉ về sạc máy mình là chư bù và trụ chứa thông và sự tụ chứa và sự tụ chứa đại bên đây chia phía xa khám ai nói chùm ngữ rệ ru bạn chắc bà sân số một chia sẻ hết mà sân chỉ ca và trình xử lý với nhóm mình gọi lại nhà khâu đang ping in á
Ủa, nhóm tập tài riêng đã chắc nhóm phải cho đoán nhóm an tâm thịnh in chừng an tâm đi mất sinh nhà về á hay là mỗi cả phải trên xâm lấy một nhóm về sâu chứ bà sự tù chữ chủng ngữ rịa ru mùi tiết chiều chiều trinh chiều trinh chiều trinh chiều trinh chiều chiều bà ai dù nó yếu hay sầm lấy thì bấy chiều trinh chị ai ai ấn in sầm lấy thì mỗi in chiều trinh chê trinh chiều chiều trinh chiều trinh nữa mình đây chỉ bị sao không ai an tha akol chiều trinh dầu miền dầu miền dầu miền ai yên dầu miền dầu dầu miền dầu miền đại mình đi chỉ biết sao không ai ăn là sầm lầy dầu miền dầu dầu đấy ăn chỉ biết sầm lầy thì buồn dầu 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 miền miền sầm lầy thì pì miền dầu miền dầu miền để mình đi chỉ biết sao không ai sầm lầy dầu miền chỉ phân dầu chỉ phân dầu chỉ phân dầu chỉ xem này thì mùi chỉ phân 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 dầu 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 nó xem này thì pì chỉ nó xem này thì mùi chỉ yếu chiều chiều phân dầu chỉ phân dầu phân phân nick cho chỉ đấy nhưng mà đằng thế dấu nó đằng thế đằng là phần đấy phải đặt cho chẳng biết thằng on đấy mà nên là prank cho chỉ phần dấu chỉ xong lên tim mũi chỉ xong lên tim mũi chỉ phần phần dấu dấu chứ như anh mà clip anh hay chẳng chỉ phần dấu chỉ phần dấu chỉ phân dầu chẳng như anh chọn đấy chỉ phân dầu mình để thả break cho bài dầu dầu bài dầu dầu bà bài xâm lệnh thì bì bài bài dầu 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 xâm lệnh thì bốn bài dầu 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 xâm lệnh thì bì bài dầu dầu bài dầu dầu đây mình nên chỉ biết sao không ai mình nên thắp lên cờ la bài dầu dầu hồng dầu sủi hồng dầu sủi hồng sầm lên thì pí dầu dầu sầm lên thì buồn á sủi sủi xâm lên thì bay mà hồng dầu sủi bây giờ ăn một bé một bé hồng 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 dầu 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 sủi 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 hồng dầu sủi và sủi nó phải tật hồng đi bô của họ mới nhưng mà ở chỗ bạn đấy nó hồng dầu sủi hồng dầu sủi chương an hồng dầu suối hồng dầu suối đây mình đây chỉ biết sao không ai mình đây là tháng năm cỏ hò và chương thảo về hồng nữa mình là cỏ hò bồ cỏ hò hồng dầu dầu suối suối hồng dầu suối hồng dầu suối bồ tháng năm กระหอมถนำกระหอมมาถนำเรียงรูปบัวปัวกระหอมมาบ้าหองโยกสวยจิงอิงจิงอิงจิงอิงได้เมนิจิภาษาขมาย
thưa ở chiều cầm chiên yến chiên sầm lên thì mùi chiên chiên yến yến sầm lên thì pì chiên yến chiên yến mình là đại mình đây chỉ biết sao khăm ái thưa ở chiều cầm chiên yến chiên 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 yến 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 chiên yến thưa chiều cầm. Chinh yên chừa, chinh yên chừa, à, chừa, chừa xâm lệnh thì bảy, chinh yên yên chừa, chinh xâm lệnh thì mỗi anh đi biệt đại đó mà, chinh yên chừa, chừa xâm lệnh thì bảy hiện, cho hỏi mà, làng vậy mà, chinh yên chừa, chinh yên chừa, đây mình đây chỉ biết sao, máy mình là Achibuko. Achieve go ba bẹ mùi tiết khui bẩn khui khui bẩn khui bẩn à ta khui bẩn u ai ui khui bẩn y ấn bẩn khui bẩn khui khui sầm lên tí mùi khui khui bẩn bẩn sầm lên tí bầy bẩn khui bẩn bạn để xa tại khi nhóm soi trong cao trên sầm lấy chắc khi nhóm biển biết ấu khi nhóm biển hạt rồi biết an là tao tông nâng sinh mật sinh nhà với khuỷu bẩn đại men đây chỉ biết xa cái máy men là khát đầu khuỷu bẩn trên thiên hòa khuỷu bẩn mình là thằng nó nhom khát đờ mà trên thiên hòa khui bẩn hận tổ hận tổ hận tổ nó mình là chờn tổ tổ nó chờn hận tổ chờn nè nhưng mình là thằng nó nhom khát đờ cho nó nè trên thiên hòa khui bẩn hận tổ khát đờ mấy cái anh cái khát đờ mày tông si mày tông si mày mày tông si mình là lụ lụ là bỏ là bỏ ấy lụ bỏ bỏ thế ngày nó nhom khát đam cho nó luôn bỏ khát đam cho nó khui bẩn khui xong lấy tim môi khui khui à hiểu với những khui bẩn chẳng khát đam sâu chữa sâu chứa là mình đi vì sao không ai mình đi tha chồng nấu nâng chồng này sổ dụ để mình đi vì sao không ai mình đi tha prạ chồng nấu sổ dụ bà liền sâu xem lên thì bốn sâu xem lên thì pí liền sâu để mình đây chỉ biết sạc máy mình là lụ rầy liền sâu mà lụ rầy Pifa đây mình đây chỉ biết sao các bạn mình là lụa đồng Pifa Phải mại bạn phải xong lấy tí muối phải hai mày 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 sầm lên thì buồn mặt mày đặt phải mày bà ăn một lê phải mày chẳng những ăn chọn phải phải mày lụa lại lòng bà lụa lại lòng bà mày mày thế lụa
mày mày lụa hay bờ mày mùi tiết xâm lê như xâm lê thi pi mày mày nó tình vinh mày tình mà mày lụa và à được thế ta khó xử lê và xử lê lụa mày mày xâm lê thi buồn hay bờ tính mày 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 lụa ô tình và xâm lê thi buồn lụa chân phải mày lụa lại lòng. Mai chủ mai chủ và mai chủ bà này đi mai nhầm phép đi mai tên nhé xong đánh thị bay mai mai chủ mai chủ mai chủ mai chủ nẹ tình mai chủ nẹ tình mai chủ nẹ tình nẹ lụ nẹ tình lính chiến lính chiến lính chiến bạn lính chiến lính xâm lên thi pi lính chiến chiến xâm lên thi bề thi pi đây nhá lính chiến lính chiến lính chiến lính chiến lính chiến lính chiến và an những an mũi mũi lính chiến và an chọn cái này lính chiến lôi riêng bạn đi dầu bao chiến chiến đấy phải than lôi bạn chiến chiến linh chiến lôi rìa ni dầu linh chiến má ta nẹt men lôi rìa ấy tha võ dầu khi nhom miền và khi bọn miền đấy võ mấy dầu võ khi nhom mấy dầu nó mới là ọt miền chứ võ mấy dầu ọt miền này kế gì tham võ mấy dầu linh chiến khi nhom ọt miền lôi rìa vậy chứ bây giờ cho su cái tha ni dầu ní dầu ní dầu liên chiến má ní dầu liên chiến má chỉ su tha ta nè ở gò lô nước miền lùi đi ót hay bây giờ slide vĩnh bây giờ slide sầm đủ cắt như tha vỏ mấy dầu vỏ mấy dầu bây giờ slide pin vĩnh bây giờ vỏ mấy dầu mình ra cho bọn miền này cho bọn miền này vì vậy nên pin tha bây tha giờ slide ở trong pịa ở trong mà sầm đủ cái tha võ mấy dầu lính chiến khi nhóm bên lùi rìa vậy võ mấy dầu lính chiến và rồi giờ ai xu người ta tôi bút chỉ xong tô tôi bút chỉ đi dầu lính chiến má người ta xong tô lâu ta lâu bên lùi rìa vậy ai bây giờ ta bây giờ tham biết nha võ dầu nhóm miền được rồi võ dầu linh chiến nhóm bên lui đi ok hãng hãng chính hãng chính xâm lấy tí bay ở xâm lấy tí bay xâm tốt hãng chính hãng chính hãng chính biểu biến hãng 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 xâm lấy TP hãng chính hãng chính hãng chính bên đây chỉ bị sạc cái máy mình là hãng chain hãng chính bây giờ ăn job nhé hãng chính hãng chính hãng chain Lý Yun Lý Yun Yun Lý Yun Lý Yun ăn Lý Bình Lý Yun xâm lấy TP buôn bán Lý Lý Yun và Lý Yun mình là pra chồng nành Lý Yun pra chồng nành bạn xôm ở côn này ở khả nế đã bàn tu sản án ở video riêng vì xa chất khả mai cho mùi được khả nhóm bạn chẳng xôm ở côn xôm chùi cho like nàng xìa ở video này phó bạn chắc dương đừng riêng chỉ mùi này khả thiết nào video và tọt đừng tiện bạn anh chắc xôm ở cốt đừng xôm cho mùi đẹp lìa.